abang atum, dam abang atum, lapen kethe atum bang throk nangchetongdun, bang throk atum nangchetongdun pen mei ardi nangpidunlo, lapen itum kevang nangji kopi kosonsi keklem nangji ma, la kadokave aphan sitame mesen pen chingvai chingsai ponsi itum seng ponlo. Sela Resolution Committee abangke maiphu Darsing Rongphar MAC Socheng, lapen Secretary abangke Joysing Kro, VC Chairman Socheng. Alangtum aphan Secretary President pek ponlo. Sela abang program tame alangtum pachun ponpo kongsi itum ningthelo. Pini abangke jasemet pen abangke nelitum atirsi joint extended meeting Paipai niphai hini arni, lapen kapadoji, lapen te non kevangji Havar Riso Rong Aje song kapadoji abang seng ponlo. Si Rongphar Reception Committee abangke lapenlo hini program aphan si deng ponlo. Lason abangke Paipai hini arni TDP pen kethek pontang havar tin pen, havar tin along joint extended padu tani pu kechengsi dak Hamren si keng ponpo, Hamren pen dak along kaprek kaprek paduji abang si ponlo. Si pini abangke Reception Committee la hini program abang kedeng ponji abang si seng ponlo. Jadi pini labangso Reception Committee keseng along itum Jilong Bajar MLA Sir Sing Teron aningkan chetongdun, lapen Socheng MAC Sir Hensing Rongphar aningkan chetongdun, lapen Hamren arlo penang an VDC Chairman, Municipal Board Chairman pen chenglok pen keding nangchetongdun. Lapen labangso kevangji ingdeng 53 abangke nelitum chuning pen kematha abangke Dengjuso Aklam alongsi kebi ponji aphan chesiklo. Sitame ladak thangnat ta chesik tang eson kavedet ajok pini abangke Hamren Dengja alongsi pado ponpo, monit abangke un pulote Dengjuso Aklam alongsi pado ponpo kongsi nelitum ahin chesik pon. Kedamtang sitame nelitum la non a-committee atum aphansi chuning kedamtang sitame paklem ponlo, chuning itum ketheklong ateng abangke chuning tame thangnat siksak sepin pensi itum program lo pachun ponlo. Non kevangji sitame chuning ason thakthak mesen pen pachun ponpo kongsi itum. Tang apharman si kachingvailo, dak non kevangji Zonal Karbi Youth Festival lapen Karbi Cultural Society Central Committee atum pen alanglitum methang Solajong song ajai mek lo dak executive meeting atok anu lo Karbi Anglong kapat ke dak Registration Committee si keseng lo, si seng pen dak do we amei along MLA sir pen nanglo, pen dak senior tang jubat keklem atum ta dolo, lapen kaprek kaprek Karbi Lo Charli Asong, dak Marli Asong, lapen KCS President Secretary, lapen Central Committee atum ta dak bang. Sikjit chingvai chingsai pen, mesen pen, ansose Karbi ajutang jubat, Jirthe along apajutang, tang jubat, kosonsi Karbi pi, lapen chingvai ponlo, lapen non dak alanglitum Central Executive amei le punoi lapen itum Zonal Festival tame an pen mesen lapen ingsamjin lapen methang ajutang jubat ardi dojot pen kapachini aphansi dak.